Saya cari di kitab-kitab tarikh yang dicetak, ditulis pada abad keempat, tidak ada sama sekali orang bernama Ubaidillah. Saya cari di kitab-kitab tarikh yang dicetak, ditulis pada abad keempat, tidak ada sama sekali orang bernama Ubaidillah. Ke abad kelima saya cari lagi kitab-kitab tarikh, ada nggak ulama besar dari Hadramaut yang namanya Ubaid? Nggak ada. Ulama yang ada di Hadramaut disebutkan semuanya dalam kitab-kitab sejarah dari Hadramaut, tapi nggak ada orang bernama Ubaidillah. Kitab abad ke-7, kitab nasab, kitab tarikh, cari nama Ubaidillah, tidak ada. Adanya nama Ubaidillah hanya pada abad 9. Maka saya menyimpulkan bahwa orang ini bukan hanya tidak dicatat, tapi betul orangnya ini adalah fiktif, sama sekali tidak ada orangnya. Daripada Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Tanara, nasab beliau ternyata luar biasa, nyambung kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau ini nasabnya ataupun silsilahnya itu nyambung ya ke Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah ini perinciannya ya, perincian silsilah beliau. Nah, ini kita sebagai orang Banten harus tahu, karena beliau ini sangat luar biasa, ulamanya ulama kaliber ataupun kelasnya itu kelas internasional, kelasnya kelas internasional. Karangan kitab beliau itu begitu banyak ya, begitu banyak. Di antara sekian banyak, yang paling masyhur diantaranya adalah kitab Tafsir Munir, kitab Tafsir Munir. Ini silsilah beliau, yaitu dimulai dari Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, terus turun ke Sayyidatina Fatimah Az-Zahra, dari Sayyidatina Fatimah Az-Zahra turun lagi ke Sayyidina Husain, dari Sayyidina Husain turun ke Imam Ali Zainal Abidin. Beliau ini wafat di Madinah tahun 61 Hijriah. Dari Imam Ali Zainal Abidin turun lagi ke Imam Muhammad Al-Baqir. Beliau wafat di Madinah sama tahun 118 Hijriah. Dari Imam Muhammad Al-Baqir turun ke Imam Ja'far Shadiq. Beliau wafat di Madinah tahun 148 Hijriah. Terus turun lagi ke Imam Ali Al-Uraidi, wafat di Madinah tahun 210 Hijriah. Dari Imam Ali Al-Uraidi turun lagi ke Imam Muhammad An-Naqib. Beliau ini wafat di Basrah tahun 210 Hijriah. Dari Imam Muhammad An-Naqib beliau ataupun turun lagi ke Imam Isa An-Naqib, sama wafat di Basrah tahun 210 Hijriah. Dari Imam Isa An-Naqib turun ke Imam Ahmad Al-Muhajir ilallah. Beliau wafat di Hasisah tahun 345 Hijriah. Dari Imam Ahmad Al-Muhajir ilallah turun ke Imam Ubaidillah. Beliau ini wafat di Ardibur ya, tahun 383 Hijriah. Dari Imam Ubaidillah turun ke Imam Sayyid Alwi ya. Beliau wafat di Samalbur tahun 383 Hijriah. Terus dari Imam Sayyid Alwi turun ke Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad ini wafat di Bait Jubair. Dari Sayyid Muhammad turun
ke Sayyid Alwi. Nah, ini Sayyid Alwi sama wafat di Bait Jubair tahun 513 Hijriah. Dari Sayyid Alwi turun lagi ke Sayyid Ali Khali Qasam. Beliau wafat di Tarim Hadramaut pada tahun 556 Hijriah. Terus dari Sayyid Ali Khali Qasam turun ke Sayyid Muhammad Shahib Mirbat. Beliau wafat di daerah Zofar ya, tahun 556 Hijriah. Dari Sayyid Muhammad Shahib Mirbat turun lagi ke Sayyid Alwi ya, wafat di Tarim Hadramaut tahun 613 Hijriah. Dari Sayyid Alwi turun ke Amir Abdul Malik. Beliau ini wafat di Hindi ataupun Hindustan. Dari Amir Abdul Malik turun lagi ke Abdullah Azmat Khan ataupun Azmat Khan ya. Sama beliau wafat di Hindi. Dari Abdullah Azmat Khan turun lagi ke Sayyid Ahmad Shah Jalal. Sama beliau wafat di Hindustan ataupun Hindi. Dari Sayyid Ahmad Shah Jalal turun lagi ke Maulana Jamaluddin Akbar Husain. Beliau ini wafat di Bugis, di Bugis. Dari Maulana Jamaluddin Akbar Husain turun lagi ke Syekh Ali Nuruddin. Beliau ini wafat di daerah Cina ya, di daerah Cina. Terus Syekh Ali Nuruddin turun lagi ke Raja Amatuddin Abdullah. Beliau ini wafat ya di Indonesia. Dari Raja Amatuddin Abdullah turun lagi ke Maulana Syarif Hidayatullah Cirebon. Beliau wafat di Cirebon. Dari Maulana Syarif Hidayatullah Cirebon turun ke Syekh Maulana Hasanuddin Banten. Beliau wafat di Banten. Dari Syekh Maulana Hasanuddin Banten turun lagi ke Maulana Tajul Ars ataupun Maulana Sunyararas ya. Itu wafat di Tanara. Nah, ini dari Tajul Ars ataupun Sunyararas turun lagi ke Kimaswi ya. Dari Kimaswi turun lagi ke Kimasnun. Dari Kimasnun turun lagi ke Kimaskun. Dari Kimaskun turun lagi ke Masbugel. Dari Masbugel turun ke Kijanta. Dari Kijanta turun ke Kijamad. Dari Kijamad turun ke Ki Ali. Nah, ini Ki Ali punya anak dua. Yang pertama namanya Ki Bukhari dan yang kedua namanya Ki Arabi. Ki Bukhari punya anak Kiai Abdul Karim ya, Kiai Abdul Karim ataupun Kiai Agung. Itu silsilah Thariqah Qadiriyah wa Naqsyabandiyah khususnya daerah Banten itu berasal daripada beliau. Beliau berasal daripada Kiai Agung Ahmad Khotib Sambas. Jadi Ki Bukhari punya anak Kiai Abdul Karim ataupun Kiai Agung. Sedangkan Ki Arabi punya anak dua. Yang pertama Ki Umar dan yang kedua Nyi Embai. Ki Umar punya anak pertama Syekh Nawawi, tuh yang kita maksud. Yang kedua Ki Syihabuddin, yang ketiga Ki Tamim, yang keempat Ki Said, yang kelima Ki Abdullah, yang keenam Nyi Sakilah, yang ketujuh Nyi Sariyah. Adapun Nyi Embai itu punya anak Ki Alwan. Itulah sekelumit silsilah ataupun nasab daripada Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Tanara. Nasab beliau ternyata luar biasa, nyambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu nasab beliau itu nyambung ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengambilan silsilah beliau ini saya ambil daripada risalah kecil ya, sejarah hidup ataupun silsilah Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Tanara yang disusun oleh Akhil Karim Ibnil Karim Haji Rafi'uddin Ar-Ramli Tanara.